Li bon ki sa gate. Nou bizin rapel seki inn arive dan listwar. Sa bann la ti lager pou zot drwa. E granmersi ki parti travay apre. Bann ki anvi fini parti travay. Pa pou fini zame, parski nou ti pou lager bann drwa bann travayer. E zordi, nou pe trouve mem zafer pe arive la. Kooperasion ant gro kapital ek gouvernman ki pe vann travayer. Get lojistik ki pe arive. Lojistik, se extraordiner. Pe rod donn de trwa ti bout miet bann planter, ni travayer, ni labourer, ni artizan, ni ti planter lor sa bord la. Bann sekter prive, Chambre d'agriculture, sindika disi, lot, tousala, sirreprezante, konn konsiltan ki travay pou zot. Labourer pena reprezantan, artizan pena reprezantan, ti planter pena reprezantan. Zot desid enn rapor avek bann dimoun ki travay dan sekter piblik, ki mo dir, an zin sa lane la, mo ti dir, pou ena enn lanket lor zot, parski zot vann lakoz de travayer, ti planter, artizan ek labourer. Par rapor a kes Shivaji, ou trouve aster ki lanket finn trouve ki finn ena Mo pe sirpri. E osi, la, nou sorti avek enn kominike ki bann konseye ti gagn, ziska ki bann konseye fer. Me se fos. Enn foste. Deryer, mo krwar ti ena 23 konseye. Al tcheke, mo dir zot pibliye, pibliye bann non. E zame, okontrer, bann la ki pe gagn bel bel kas. Me zot koz manti, zournalis tcheke, bann ek gob tou zot mansonz. Zot pe koz manti gramatin tanto zot. Zot pena nanye pou fer ek ladrog, zot pena nanye pou bann sin sa. Akoz sa, donn direksion la enn fwa. Parski bon, dimoun pou kontan pou bann sin, non? Mwa, absoliman fos sa, mo met o defi. Mo met o defi, pibliye bann sif la.